жаназадан түс өмір сүре алмайды. Дегенмен коронавирус ауада аз уақыт болса да тірі сақталады. Таза ауада 30 минут сақталса, жерге түскен түкірікте 2 күнге дейін тірі жатады. Сондай-ақ қоздырғыш пластик пен қағазда 5 күнге, әйнек пен ағашта 4 күнге, болатта 48 сағат, алюминийде 2-8. Хирургиялық қолғапта 8 сағатқа дейін сақталады екен. Енді вирус қалай жұғады дегенге келсек, South Shine Morning Post басылымының хабарлауынша, Хуан провинциясының ғалымдары автобуста бір жолаушының тағы 7 адамға вирусты жұқтырған оқиғасын егжей-тегжейлі талдады. Бетперде кимеген ер адам өзінен 4,5 метр қашықтықта отырған ерлі-зайыптыларға және бірнеше адамға ауруын жұқтырған. Сонымен қатар барлық адам түсіп қалғаннан кейін 30 минут өткен соң осы автобусқа мінген тағы бір жолаушыға инфекция жұғыпты. Вирус тыныс жол арқылы ғана емес, көзден де өте береді. Беті қолды жиі сабындап жуу, ағзаға вирус түскен болса, тез жойып жіберуге ықпал етеді.